Nyob zoo rau hnub tsiab thiab ne yom cov phooj ywg sawv daws. Txhua leej txhua tus, hnub no ces kuj yog ib hnub uas lub ntuj kuj tsis tshua dub heev thiab, qab ntuj kuj liab plooj me ntsis li qhov peb pom no thiab yom. Rau nag hmo ces kuj rov qab los los nag dua thiab. Ua cas nyob peb teb chaws Nplog no lub sij hawm los nag no ces mus ua tsis tau dab tsi li yom. Yuav mus teb los nplua ho, kev los nplua ho, kev los phem ho, los nag xuj xuav xuj xuav, pem ua teb los tiv nag ua nkaus thiab xwb yom. Nyob rau sawv ntxov rau hauv peb lub zos no ces kuj muaj huab pos tsawv tsawv yam li qhov peb pom no thiab. Muaj huab nrog rau pa taws thiab, tej me qaib los me nquab los sawv zom zaws yom. Kuj no tham ma das thiab ne yom. Tab tom xis xis nyob, yog yuav hnav tsho tiv no los yog tsho loj rau. Los rau tim cov roob no hnub no kuj tsis muaj huab ntsauv ntau lawm yom, muaj me ntsis me ntsis rau puag pem tej kev kaum zoov xwb. Ntawd ces nyuam qhuav kaj ntug kiag ntawm qhov muag ces lub ntuj los kuj ntuj ntxhoo no thiab ces ua rau peb lub niag zos ces pos pos thiab tsaus tsaus kawg nkaus li. Txoj kev ces puag plaws hauv no na yom, txoj kev peb caij mos taus vais rau pem peb tsev ces yog tag nrho ob txoj no yom. Txoj puag tom ntug zos puag tom tod los yeej yog, txoj los tom tav los tim no los yeej yog huv si na. Pais txoj twg los puav leej tshwm peb tsev tag nrho thiab. Rau hauv plawv zos rau puag pem qaum zos yom. Tsis tau txog puag pem qaum zos thiab tab sis mas tsis pom cov sab tod lawm yom. Ces mus rau puag pem hia na peb tsev kawm ntawv. Sawv no ces kuj tuaj txog nram uas txiv Yub lawv nrad na. Tuaj saib Yub lawv, tuaj saib Yub tus me ntxhais. Yub, koj lawv ib tug me ntxhais los? Nyob tsev. Ua cas pom tij tseem sim quaj lawm. Ces ob hnub no ces tsis tau kev nti li yom. Xav ua nws tsev ces rauv taws tas hnub dua. Yam nkaus yog peb ib yam nkaus tsis muaj taws rauv li. Xav tias cua ne los taws luj luj tsis haum qhov cub li. Ua koj thauj kiag txiv teej pais tsis laib los? Tab sis tsis no lawv lawv os. 12 moos zog. 2 moos lawv thiaj ua lawm os. Laj mus nyob tid tso no ib pliag mas zog pab. Lawv lawv kawg as. Hnub no ces kuj yog yawg yuav tau ib qho uas khoo khuam no yom. Yuav nqa pais pub rau tom peb kum tam luaj los yog tias kum tom tsoom nyuj tod thiab yom. Yog peb xoob xeem lawv thiab. Ces peb npaj yuav pais no tab sis mas peb npaj tau lig zog lawv twb lawj kas yom. Koj puas txawj hais kwv txhiaj mas? Hais tau kawg los? Hais zaj thaum ub koj hais rau Nkauj Seej kiag mas. Muab rooj no zaum, zaum tog. Neb yuav mus tham nkauj qhov twg os? Yog Kais. Coj txiv Kais mus tham txiv Kais tus nkauj. Tham qhov twg hais qhia ha. Naj mov los. Rau siab tham thiab, puas nyiam koj yuav los ua peb puag. Kuv txiv nkawd kuj npaj nkawd yuav pais tham hluas nkauj, coj yawg Kais pais tham hluas nkauj tom Naj Mauv tod thiab yom. Ces nej ho caum peb pais ua ke thiab, kuv mas kuv tsis pais, caum kuv txiv nkawd pais yom. Nkawd kuj yog tias pais kuv lub tsheb kuv muab nres rau nram no rau nkawd yom, tau tsheb los rau nrad rau nkawd. Ces yawg Kais thiab kuv txiv nkawd pais tham nkauj. Cov phooj ywg, los nag li los nag xwb. Hnub no ces tsis tau kev pais qhov twg li os, los nag sab plaws li os, caij ntuj nag los txog ces los nag txhua txhua hnub li na. Xav yuav mus tawm Nuam Yaj ncig tej qhov chaw Nuam Yaj es muab yees rau peb tau saib no los nyuam qhuav npaj npaj tau xwb, twb rov qab los nag dua thiab. Kev los nkaus nkaus kawg nkaus li thiab. Los nag tag npaum no es yuav ua li cas li yom. Kuv txiv thiab yawg Kais nkawd tseem tham nkauj tsis tau los, twb los nag dua thiab. Nkawd pais mas kuj tsis los nag thiab. Nkawd pais kiag ces los nag kiag. Los nag sab plaws li os, nag ces xauv npo tas hnub tas hmo thiab xwb. Caij no tod ces caij ntuj nag thiab, ua dab tsi los nyuaj nyuaj kawg nkaus li os. Los nag loj tiag tiag li, cov phooj ywg sawv daws. Nag ces dawb paug dawb paug no xwb. Xauv npo xwb ces no. Nag loj tiag tiag li. Tej no ces tej Los nag tiag tiag li os. Los nag tu ces kuj pab mas no yom, cov phooj ywg sawv daws ne. Nag tu ces kuj kaj zog no. Sab ntsoov mus rau sab puag tim peb cov teb, zoo nkaus li tseem los los nag. Ntuj los kuj tsis tau tu nag li thiab. Kev kuj nplua nplua kawg nkaus li thiab yom. Ces tam no yuav coj peb pais ua xum view sab nraud tas yaj no thiab. Ces los los nag kawg nkaus li, tsis pom qab pais dab tsi thiab ua dab tsi li ne. Coj peb pais nyob sab nraud ntsia mus rau peb cov teb seb puas pom li cas. Vim kuj pais pais thiab tab sis tsis nco qab ntsia tias puas pom peb cov teb na yom. Ces ob hnub no kuj xav pom teb thiab yom. Ces dej los loj loj kawg nkaus li thiab ces pais tsis laib ces cia peb pais nyob sab nraud no saib seb ho puas pom peb cov teb li cas rau li cas thiab. Cov phooj ywg sawv daws nej caum caum kuv pais thiab os. Xov ces nthe ntuj ntwg puag tim tej qab ntug tuaj xwb. No ces yog kuv tus kwv na yom. Tus yog tias wb yuav tuaj mus thaij me ntsis movie thiab yom, seb wb ua puas tiav rau peb tau saib thiab. Yog thaum tiav no ces peb kuj yuav laib saib ua ke thiab. Yeej ntshai tsam ib chim ua ho tsis tiav thiab nws ho lam pais tsis laib yom. Ces sij hawm no wb tab tom tuaj txog nraum tas yaj no, yuav tsaus ntuj thiab, kuj yog tias kev los nplua nplua kawg nkaus li thiab. Hav zoov no ntsuab ntsuab xiab kawg nkaus li thiab yom. Kuj zoo zoo nkauj kawg nkaus li na cov phooj ywg sawv daws. Zoo nkauj tas li os. Nej ho caum kuv tus kwv wb ob leeg pais na yom. Tus kwv no lub npe hu Voos no, kuv ces lub npe hu Roos yom. Ces hnub no kuv tub Roos yuav coj peb tuaj pais thaij tuab sab nraum Taj Yaj no yom. Es peb sawv daws pais ua ke na. Ntuj nyuam qhuav los nag tu, dej tseem ntws ntws hauv kwj hoob no yom. Los tiag, puag tim peb xov tes tuaj txog qhov no kuj pom thiab. Puag tim no cov phooj ywg sawv daws, daim ntsuab ntsuab puag tim no na yom, yog txiv yub thiab tswb, tus daum tswb peb yuav na yom. Nyob kiag ntawm lub qaum ntsis tsob paj hauv tsav no puag tim na. Tsis pom daim teb nplej os, pom cov teb nyom xwb os cov phooj ywg sawv daws. Lub ntuj los los nag kawg nkaus li. Hnub no peb tsis tau kev pais qhov twg li. Xov ces nthe ntuj ntwg puag tim uas qab ntug puag tim tuaj xwb os. Me nas me noog ces niam nrhiav tawm los nrhiav noj sawv sawv ntawm tej qab ke qaum kev no na. Los nag no ntshe cov me kab me nas me noog los ntshe yuav nrhiav noj nyuaj thiab, ntuj tub nag kawg nkaus li yom. Ces wb yuav mus qhov no tso puag tod. Txog ntua rau ntawm no ces pom puag tim tej qab ntug no, pom deb deb dav dav kawg nkaus li, tsoo hav ntsuab siab xiab. Tej niag huab los ntsauv niab puag tim tej caj qaum roob yom. Ntshe kiag mus rau ib puag ncig tej no mas los los nag kawg nkaus li thiab. Me nas me noog mas nim quaj quaj kho siab tshaj plaws li. Tsev ces nyob npog lwj luas li qhov peb pom no. Lub sij hawm no yog lub sij hawm uas lawv los lawv teb los ne yom. Tej no rau puag tim ces puav leej yog qub teb tag nrho li na. Lawv puav leej sawv daws peb tuaj pem ua teb rau phab no yom, cov kwv tij Hmoob nyob peb sab no tuaj zaub txhia laj txhia xwm noj los yeej tuaj ua rau phab no ne. Txog ntua lawv cov teb pob kws na yom, cov teb pob kws ces kuj loj loj siab ntshua li no. No ces yog ib tug pog lawv cov teb pob kws na. Ntshe mus rau puag nram kwj ha ntawd, deb deb kawg nkaus li. Ntuj ces los nag tshaj plaws li. Ces no ces wb tuaj txog ntua puag tim lub nyuam roob puag ta nyob puag tim yees tuaj, muaj nyuam koog hav zoov na yom. Ces wb yuav tuaj nyob qhov no thaij lawm xwb na yom. Ces nej ho nrog wb thaij seb, thov cia seb coj pais ua seb puas tsheej na yom. Yog tias tsheej no ces yuav muab loo rau peb tau saib thiab yom. Yog tias tsis tsheej no ces kuj kav liam thiab. Tuaj txog ntua yog cov phooj ywg sawv daws na. Koj pab mas qhov no yom, no ces qhov wb yuav tuaj yees me ntsis na yom. Ntsia ntsoov mus rau puag tim peb zos yom, thiab ntsia ntsoov mus rau sab Naj Poos, sab Tsua Zawj, sab Tsua Ntsuab na. Kuj yog tias zoo nkauj kawg nkaus li thiab, ntuj los kuj tsaus tsaus kawg nkaus li thiab yom. Ces wb tuaj txog ces wb yuav npaj mus yees lawm na, phooj ywg sawv daws ne. Sij hawm no los kuj yuav tsaus ntuj thiab yom cov phooj ywg sawv daws, txhua leej txhua tus na. Wb yuav rov qab pais tsev xwb yom, pem no lawv kuj cog cov qos ntau ntau thiab. Wb kuj yuav tuaj thaij qhov khiv los yog tias daim movie no rau ntawm thaj chaw no ne. Cia seb kuv mus txiav thiab kuv coj mus ua seb puas yuav laib yom. Laib thiab tsis laib los peb npaj siab mloog ua ke ne, thiab nws puas yuav tawm ne li cas. No yog kev pab pub pem peb tsev na. Yog sawv daws peb ib lub zos nyob puag saum roob puag saum kiag os. Laj roob thaum no ces yog txoj kev nqis mus rau puag nram lub zos Npab Loob ne yom. Tam sim no ces wb twb los txog rau nram qab zog no cov phooj ywg sawv daws. No ces wb kuj tuaj pais thaij movie me ntsis thiab yom. Npaj siab peb saib seb kuv tub Roos ho ua kuv tub Roos daim movie me me ntsis ntawd seb puas tiav na. Txawm tiav thiab tsis tiav los tub Roos mam li muab coj los tso rau saum huab saum cua no rau peb tau saib thiab mam li rov qab los tham dua yom. Nej ho nrog kuv tub Roos saib seb kuv tub Roos ho yuav ua mus txog qhov twg thiab uas ho yuav ua tau tawm los zoo li cas ne yom. Wb kuj pais thaij los wb tab tom nce los mus pem tsev os.